Toe faatalofa atu Samoa, na folasaga nei, a o le vaega lona tolu nei o le Talamua Sport, tala i taaloga mo le amataga o lenei vaiaso. O le Talamua Sports e mafai ona e faafofoga i luga o le tautua o le Samoa FM le 93.7 i aso Gafua ma aso Faraile o vaiaso taitasi i le ta le 10 i le taeao. Tala muamua, tala le lakapi. Ua maea le taamilosaga lakapi taitoafitu o le Blue Sky Eva Sevens e pei ona faatautaia i le 3 aso, 25, 26, 27 o Oketopa 2018. Lea sa faataunuuina le malae o le Berenice Eteuati Eva. Ae o se iuga lelei mo lenei taamilosaga i le mataituina ai lea o ni sui fou o lo o i ai le naunautaiga i lenei taaloga. E pei la ona faamauina ai se tasi o sui talavou ua iloga foi lona igoa i nisi o itutino o taaloga i le atunuu i le saoasaoa le ma faatusalia le alii o Kevin Masoe. O Kevin Masoe lea sa faapeleina o se alii aupito sili ona mataina lana taalo i lea taamilosaga. Ma ua tilotilo mamao foi ai le pulega o le Iuni Lakapi e faaono i ai se avanoa e fili ai lenei alii mo au faava-o-Malo o le atunuu e pei o le Manu Samoa. Ma o faaiuga la nei sa i ai taaloga i le faaiuga o le vaiaso ua mavae i quarter finals, semi finals ma finals. Quarter finals o le pou sa Saai 1-12 7 Lanumalava, 9 White Lions 10-12 Vaitoomuli, Samusu 33, Leai Papa ma Palauli le Falefa, Salelologa Development 12, na Malolo iā Taga e 14. Quarter finals o le ipu autu, Aoga le Vaai, na Manumalo iā Tepetasi e 7-5, Faala 1, 10, 12 Lulumaivini. Saleimoa e 7, na Manumalo ai Lupe Siliva e 12, ma le taaloga i le va o Saint Pierre Malotau, na Malolo iā Savaii Development e 2, 14 i le 19. Semi final o le Talitā, Lalomalava e 17, o le 9 White Lions e le i tau ai. Papa ma Palauli le Falefa, 24 i le 14 Salelologa Development. Semi final o le pou, Sasaai 1, na Manumalo iā Vaitoomuli 28 i le leai. Samusu e 31, Taga e 14. Semi final o le Plate, Tepatasi e 12, 5 Faala 1, Saleimoa e 28, 21 Saint Pierre Malotau. O le semi final o le ipu autu, Aoga le Vaai e 12, Lulumaivini e 22, Lupe Siliva e 5, 24 le Savaii Development. O le sailiga saupina le itupa o Tamaitai, na saili saupini ai 9 White Lions ma le au a Palauli Sisifo, Manumalo ai Palauli Sisifo e 24 i le leai. Taaloga le Talitā, sailiga saupini, Lalomalava na taalo ma Salelologa, Manumalo Salelologa e 24 i le 19. Final le pou, Manumalo ai Sasaai 1 19 i le 14 Samusu. O le final plate, Saleimoa na Malolo i le Tepatasi e 22 i le leai. Ma le sailiga o le tulaga 3, na sailia i Lupe Siliva ma Aoga le Vaai 19, Aoga le Vaai 12 Lupe Siliva. Ma le sailiga saupini o le ipu autu, e taalo ai Lulumaivini ma le au e Savaii Development, Manumalo le au e Savaii Development e 26 i le 7 o le Lulumaivini. I le taaloga soka, o lo o matauina lava le siitia maualuga o le atinae o le taaloga soka i le atunuu. Na molimauina lenei tulaga ina ua oo mai i le 10 a'i ai o vaiaso faagasolo le taamilosaga liki o le soka i Samoa nei. O se isi itu lelei, ua mafai ona siitia ai foi ma le aofa'i o i latou o lo o naunau ina ia taaalo i lenei taaloga. O se tasi lenei o taaloga lea ua molimauina le alualu i luma o ana taumafaiga, e pei foi ona i ai nisi o iuga lelei i nisi o taamilosaga sa auai atu ai a tatou au mo lenei tausaga 2018. Ae o le faaiuga la lenei o taaloga o le taamilosaga lona 10, sa i ai le aso Faraile ma le aso Toonai, 26 ma le 27 o Oketopa. I le aso Faraile, taaloga Moaula ma Lupe le Soaga, Manumalo ia Moaula e 1 i le leai a Lupe le Soaga, Le Pea e 3, Moamoa Roosters e leai, Lotopa e 3, Adidas e leai. Taaloga le aso Toonai, Togafuafua, taalo ma Vaiusu, Togafuafua e 3, 2 Vaiusu. Kiwi e 5, Vaiteleuta e leai, Faatoia e 4, Moetaa e leai. O le taaloga le va o Vaipuna ma Vaivase, Vaipuna e 3, Vaivase e leai, Moaula e 1, Lupe le Soa Garage e 1, Lepea e 10, Moataa e 2. Ma le taaloga le itupa o tamaitai, Lotopa e 18, Moaula e le i tau ai. O le Aso Toonai na faataunuuina ai le taamilosaga lakapi o le Marist Auckland Sevens i Aukilani, Niu Sila, ma na auai atu ai le au lakapi o le Marist St Joseph mo le uluai taimi. Ae o se tulaga maoae foi lenei taamilosaga ina ua sola mai ai ma le au masii le siamupini o lenei taamilosaga. O ai mo le taaloga o le sailiga siamupini a Marist St Joseph ma Apia Maroons, Marist St Joseph 12, Apia Maroons 10. O le numera 5 le alii o Jez Graniko na faamauina o se alii tulaga ese lana taalo i le taamilosaga. Ma ua siamupini ai nei Marist St Joseph i le Marist Auckland Samoa Sevens 2018. Ma le tala i taaloga mulimuli, tala i le taaloga o le faalitino po o le bodybuilding. O le aso Toonai o le vaiaso nei 3 Novema 2018, ua i ai le faamoemoe o le a fai ai se tauvaga faalitino i le atunuu o Cook Island. Ma ua faamaonia mai o le a auai atu ai nisi o sui o Samoa mo lenei tauvaga. E toalua sui o Samoa o le a auai atu ai, o le alii o Benjamin Matalefili ma John Lemoa. O Benjamin, sa siamupini le faaliga tino le 2017 i le vaega laiti, a o le 2018 na faapaleina ai o le siamupini o siamupini mai le Mr American Samoa. O le alii o John A. Lemoa o le siamupini lea o le Mr Samoa 2017. O le faaiuga o le vaiaso ua i ai le faamoemoe o le a maua atu ai se faatalanoaga ma sui o le a masii atu i le tauvaga faalitino i totonu o Cook Island. Ma o le faaiuga lena o le Talamua Sport mo le amataga o lenei vaiaso, mua atu le isi ona faaopoopoga i le faaiuga o lenei vaiaso. O le taimi nei, faatofa soifua.